Það er alltaf 1 eða 2 eða 3 ár á milli þess að ég kem hér, kannski þá meira. Og í hvert skipti sem ég kem nú orðið, þá hugsa ég að nú ég að fara að trekka í Ísland. Ég held það líka í dag. En það er dásamlegt að fá að koma og vera með ykkur einu kvöldstund. Ég get flutt ykkur kveðjur bæði frá Danmörku, frá litla söfninum okkar sem við höfum þar og sem að hefur stutt það sama og þið, mjög dyggilega síðustu árin. Það byrjaði einlega þegar að kreppan skalli yfir hér. Og ég get sagt ykkur að það eru ekki smápeningar sem það sendir, þegar danska krónan er sterk. Og ég man bara svona flítið árið 2012, þá sendum við 60.000 danska krónur til Konsul. Svo getur líka flutt hvernig frá Konsul, byggt frá Konsul. En ekki að ég hafi verið þar og tekið hana með mér. En það var formaður safnaðarins í Danmörku og sonur minn Ólafur sem voru þar á ferð og dvöldu í 14 daga og komu heim bara viku áður ég fór núna hingað í þessa ferð. Og það er kannski ekki nýnæmi fyrir ykkur, en það er nýnæmi fyrir ykkur að fá kveðju frá Konsul yfir Danmörku. Það myndi frekar að hafi átt að vera Noregur kannski. En ég fékk bréf þegar Ólafur og þau komu og ég var að hugsa þarna að ég skildi bara taka hann með mér og lesa fyrir ykkur. Ég er búinn að þýða það yfir á íslensku. Það er frá Engita. Og ég hef nú, það er það undarlega. Ég segi það auðmýkt og ég er ekki að segja það á neitt hátt mér til hrós en til þakklætis. Því að ég er raun og veru hér að koma hingað til Íslands að þakka. Þakka Guði fyrir það líf hann gaf mér. En það er undursamlegt. Þegar ég lít yfir farinn veg að ég hef aðeins eitt orð fyrir það hvernig það er mig túlkar, hvers vegna ég standi hér eftir öll þessi ár. Það er handleiðsla. Ég hef fundið það aftur og aftur að Guð hefur gripið inn annarkvort jákvætt, opna dyr eða neikvætt og loka leið. Þess vegna hefur í kristniboðsferð verið frá einu landi í annað, frá í Eþíópíu og í Danmörku. Og það er ekki minni þörf fyrir kristniboð í Danmörku, heldur í Konsul í dag. Það er mjög mikil fráfall frá kristindóminum á Norðurlöndum víða og ekki síst í Danmörku. Nú, skal ekki vera orðlengi þá, ekki hafa þetta of langt, en nú ætla ég að lesa fyrir ykkur bara hvað og svo skal ég útskýra það sem ekki skilst svona í hljóðbúðaðin. Nei, þetta er mjög starka þýðingi. Já, kæri faðir, bróður og góði vinur. Ég færi þér innilega kveðjur héðan frá Eþíópíu í nafni Drottins okkar og frelsara Jesú Krists. Vonandi ertu nú farin að ná þér eftir sjúkrahúsvistina og hjartabílununa. Það var í maí, ég gekk blóðtappa og var á spítalinn á tíma. Ég og fjölskylda mín höfum það gott. Ég get sagt þér góða fréttir af Abraham, það er elsti sonur hans. Hann hefur gert samning við fyrrverandi skóla sinn að verða það aðstofakennari í 1 ár frá september 2013. Það tel ég. Ég þakka þér framlag þitt í sambandi við námskostnað hans sem gaf svo góðan árangur. Hinn meðlimir fjölskyldarinnar hafa það gott, bæði Abraham og konan mín og allir krakkarnir biðja að heilsa þér ásamt börnum sínum og barnabörnum. Það var mikil blessun fyrir okkur að fá heimsókn af Albert, það er Albert Nilsen, það er formaður safnaðarins hjá okkur, og Ólafs,
fá heimsókn Alberts og Ólafs. Það var mikil strekurinn fyrir Albert. Hann hafði aldrei farið til Afríku áður og hann með Parkinsonsveiki og hann bjargaðist allt saman. En það var mikil strekurinn. En það var einstæg reynsla fyrir hann líka. Þú hefur verið verkfæri Guðs til að úr því gæti orðið og þannig staðfest hið nána samband sem hefur verið milli Íslands og Konsúl og nú einnig Danmerkur og Konsúl. Heimsókn þeirra var góður vitnisburður hið nána samband sem á milli safnað okkar. Við þökkum það samband sem komist hefur á milli safnaðanna í Melby, að bærinn okkar í Norður-Sjálandi, enganlega nýja safnaðarins. Því að synir mínum, hann var hreitinn heillega útur, hann var sóknarprestur þar, en hann mátti ekki segja neitt dóm og synd og annað í predikunarstólum, svo þá var formaðurinn alveg vitlaus í sóknarkirkjunum. Þannig það í Danmark. Og fólki gekk í kröfugöngu gegnum bæinn, alltaf þeir sem höfðu fyllt kirkjunni á honum, og svo stofnuðu bara nýja söfnur. Valgmynið. Og ég ætla að biðja ykkur að taka eftir því, því að þið farið kannski ekki til Danmerkur, að það munur á fríkirkjum og valgmynið. Svo bæði séu koma frá Grundtvig. Fríkirkjur geta verið með öllum móti. Þess að þið þekkið líka hér, fríkirkjan við Tjörnina og Óvaðsöfnum. Og þið getum við hvert sem að vera prest fyrir á. Og þeir eru ekki bundnir að þeim hvorki guðþjónustu sniði eða játningu kirkjunnar, fríkirkjunnar. En valgmynniðin innan þjóðkirkjunnar og nákvæmlega eins og venlu söfnuður í sóknarkirkjum. Já, það nóg það. Nú skulum við sjá. Og þegar hann segir, hann sérstaklega þakkar fyrir sambandi við nýja söfnum, þá meina hann þess að valgmynni þessu. Hún er ekki stór, það er pláss fyrir 60 manns í salum og það er alltaf fyrir hvern einasta sundag. Og á þriðjudögum komum við svo saman svona kannski 20 manns, lesum texta næsta sundags og svo fer presturinn svolítið í Opinberunarbókina, alveg eins og sér Ólafur gerði í dag hérna upp í Grænsás og svo biðjum við saman. Fyrir hvort öðru, fyrir starfinn, fyrir kristinboðum, já og fyrir sunnudeginum næsta. Nú les ég á. Ég vona og bið þess að nýju söfnuðurinn megi eftir að eflast og verða ljós og saltvæði fyrir Melby og nágrenni en einnig fyrir Danmörku almennt. Og það getur að setja hver einustu guðþjónusta útvarpað yfir netið. Þú getur heist, ég gæti hugsast að þið getur náði hann ekki hér. Varðandi kirkjun okkar hér í Konsúl, get ég á því, já, vil ég geta þess að réttarhöldunum, nú kemur svolítið sem þetta að hlusta á, að réttarhöldunum varðandi eignir kirkjunnar í Konsúl nú lokið og við höfum síðan fengið margar af fasteignum okkar eða kirkjunnar aftur. En við verðum að halda áfram að biðja frið og sættir milli bræðra og systra í Konsúlkirkjunum. Þið skiljið þetta allavega kristinboðarnir hér. Að þegar þeir skiptust í 2 flokkar, þarna eftir, já, 70 ára var það ekki, þegar kommunistar kom til valda, þá samsæði sokkar undir sig og sína kirkjustefnum. En þó nokkrar fasteignum þeirra virkjulegu kirkju sem var þarna í Konsúl. Og það var staðið réttarhöldum í fleiri ár af Vasa þetta. Og nú hafa þeir sem sagt fengið
eitthvað eigna honum tilbaka. Við höfum að halda áfram að biðja frið og sættir milli bræðra og systra í Konfirmandkirkjunni. Já, við það sem áður var, þú veist hvað ég á við. Við þurfum að biðja nú kærleika Guðs og frið. Ég veit að þú biður fyrir kirkjunni í Konsó. Hvað skulum við halda? Já, það skulum við halda áfram að við skulum halda áfram að biðja hver fyrir öðrum og fyrir kirkjunum okkar. Eins og þú veist, það síðast hlutin, eins og þú veist hefur ég verið tengiliður í sambandi við biblíu þýðingastarfið og vantanlega líkur þýðingu Gamla testamentisins eftir 23 ár auk endurskoðunar á þýðingu Nýja testamentisins sem þeir hafa haft í nokkur ár. Og þá má vænta þess að við fáum biblíuna alla prentaða í heild eftir 4 til 5 ár. Gisbir hann og hefur umsjón með þýðingastarfinu fyrir hönd sínótunar. Kursi hefur umsjón með starfsvæðinu hérna í Konsó og við höfum allir dásamlegt samfélag í okkar starfi. Og þar með óska ég til alls góðs, Guð blessi við hjartanlega kveðjur frá Engilda. Já, svo nú heyrist ég að kveðjunni. Og svo hlakka ég til að vera með fyrir í kvöld, njóta þess. Ég ætla kannski að bæta við frá einum morgun. Það eru 70, það er svo margt ég get haldið upp á þessa. Það voru 70 ár hérna í vor og á þessu ári sem ég var fermdur. Og nú var ég í dag hérna upp í Grensastkirkju og það voru helmingurinn af þessu eldra fólki sem það var gætt sagt mér að ég hef fermt drenginn eða telpuna eða skýrbarnið þeirra. Svo það, ég ekki gætt sagt. Já, ég á sjálfur 70 ára fermingar á henni. Sú ferming var örlagarík í mínu lífi. Vegna þess að bróður minn var 19 ára. Elsti bróður minn, það er margir hér sem vita það. Það er merkileg saga. Friðrik, hann dó nokkrum dögum fyrir jól og það var svo mikið frost hann með og það var ekki hægt að taka gröfin í Fossvogi fyrir 4. janúar. Allan þann tíma stóð kistan hans, að segja sigkistan, í stofun okkar, þar sem jólatriðið var vant að standa. Og meðan hún var opin, henni var lokað svoðum saman í Þorláksmessunni, meðan hún var opin, þá læddist ég ofta inn. Ég var sem sagt 13 ára, 9 ára, 13 ára og tók svona slæðin frá andlitinu og horfði á hann. Og ég man ennþá orðið í Nýja testamentinu sem lá á brjóstinu á hann. Það voru sterk áhrif. Og þá sagði ég við Drottinn í fyrsta skipti við fullri alvöru að ég vildi lifa og deyja eins og bróður minn. Og ég fékk líka mörg tækifæri til þess að lifa og halda hans vitnisburði áfram. Ég veit ekki hvernig þið hafið það með trúna. Öll höfum við vafalist reynt trúarbaráttu. Þá skulum við halda fast við þau orð sem við höfum fengið á leiðinni. Það er dásamlegt að eiga orð yfir minnustundana í lífinu sem hafa kostað okkur baráttu. Vertu ekki hræddur, trúðu aðeins. Það var fyrsta orðið sem ég fékk. Ég byrjaði að fletta í Biblíunni. Þegar maður veit hvað segir það, þá voru það sterk orð. Vertu ekki hræddur, trúðu aðeins. Nú skal ég ekki hafa þetta lengra, það var kjallum, en ég get sagt ykkur að ég hef reynt það í mínu starfi og þá enda ég með því að segja það. Þetta með orðin. Að Guðs orð er lifandi. Við eigum trún í hjarta okkar, en hún byggist á því
að orðið hafi kveikt lífið í hjarta okkar sem nærist á honum. Og ég sérstaklega kynst sem sjúkrahúsprestur. Ég hef verið mest saknaður prestur en þó í nokkur ár sjúkrahúsprestur. Og fyrst á Lóvísinberg í Oslo, í æfingaskyni. Og þá lág það eldri maður, var það sísta sem ég segi, sem að ég hafði kynst nokkur. Hann var mun eldri en konan sem þau giftu seint, en þau áttu samt 2 syni sem voru, annar þeirra var komin á giftingaraldur og ég gifti hann svo senna eftir að maður hans var dáinn. En hann lá þarna á spítalanum, alveg sárþjáður. Það til sjúkdómar sem eru þannig að jafnvel ekki lyf geta slegið á þrautirnar. Og svo ég kom inn til hans og heilsaði upp á hann í fyrsta skipti, við þekktum svona svolítið frá áður. Þá hann ræði mig ekki út, en hann sagði, mér líður svo illa að við getum ekki tala saman. En ég ætla að biðja þig eitt. Að þú komir inn hvern einasta morgun, óttast þú eigi, því að ég með þér. Lát eigi hugfallast, því að ég þinn Guð. Ég styrki þig og hjálpa þér, ég styð þig með hægri hendi minni. Hægri hendi réttlætisins. Ég sagði ekki við hann, en ég hef sagt oft þegar ég hef minnst þessa. Ég notaði þetta orð líka fyrir konuna minni þegar hún var að deyja. Að þetta Jesús sem segir þetta. Því að þegar Guð talar í fyrstu persónu í Gamla testamentinu, þá það orðið frá munni hans. Það hann sem verkfærið til hjálpræðis fyrir okkur. Þegar það stendur svona sterkum orðum, óttastu eigi, ég með þér. Það var Jesús sem segir. Guð blessi ykkur og Guð blessi okkar starf. Við höfum satt að segja starfa saman í öll þessi ár frá því ég var ung, þó ég hef verið kristnum í Danmarku lengst af. Ég gleymdi ekki komst. Guð blessi okkur þetta gott. Nú, má ég stinga upp á einu söng? Ég ferðast dauða staplu lönd, ekki gjarnan herra söngum. Ég held að sé nú 221 í grænbókina.